nilipan patay ket thom lo pu hele pena pa abji phan supari kipi komarlo pulote nange toy bang komarlo pulote karbeng lo ma CM tuliram long han risk bu hormu bangke sialam bangke false case na papi batay lo Efran ke ni ke corruption ku thake ne intonti ningje una lasi lakan ningje lo pulote alang banga chitin bangke ne life risk puson se alang metanga choma tha anu tinta right to karbeng long arata phan kaningje pi ke athima ilita responsible citizen mati kodak ma kechok che honu le kaningje dona right away pulote la le kopia politics lo la kopia demokrasi lo lasi any untoward incident ne la pen family yang wong dokok pulote la ke totally responsible tuliram rohan karbeng long siap itu mau apor pen ke alam ne le komarma puta ne inje deji mute isi alam bangke nilipan patay ket thom lo pu hele pena pa abji phan supari kipi nange tham ne phat komarlo pulote nange toy bang komarlo pulote karbeng lo ma CM tuliram long han patay ket thom lo han ne pini apor ma thadi ne live lesson risk hier masih ne ninje nang to ini ninje tung te polo alam arji ding hoilo sita nonta risk ni risk wo hormu bangke si alam bangke false case na papi batay lo thang approve awe pin pen nili non clean sheet talong la defamation case pi ne suli bom ne si efran ke ne corruption ku thake ne intonti ningje una lasi lakan ningje lo pulote alang banga chitin bangke ne life risk puson se alang metanga choma tha lasi kali ahok perala mangke anu tinta right to karbeng long arata phan kaningje pi ke athima ilita responsible citizen mati kodak ma kechok che honu le kaningje dona right away pulote la le kopia politics lo la kopia demokrasi lo lasi any untoward incident ne la pen family yang wong dokok pulote la ke totally responsible tuliram long han karbeng long siap lasi latan neli nali tumang lo neli nang jai benda nang ila suku thaga kecu panglim aku thara anu kiwan porsi nang thanga son ala son porsi ne chitin ko la thema ne ke thegnong son kupima theglong lasi neli kaning je masih nang hin pen tala sia man kupini pachini som dum kali neli pachini ke lalo le non nang litum ini perekeng kiang no nang litum troken se ala pan pachini kan tum lo komarma pulote apor inquiry pakuriji pulote aku inquiry ta kuri nai bon ne tengte ne la so horbu bangke akhirnya ke toybek koma phanse ke toyma ke pima inquiry lo pulote mulai ji laban sona men to lom lo la ke arjidi noi hoi lo ningkan isi hinia prang lo ningkan isi hinia prang pusita ne non api ong mane la so apprehension bang thiang ong pheri pon mane so pheri pon tan bang donang pok